komunidade tomak. Iha ne'e ha'u de'it, sujestaun ka. Reprezentante Asosiasaun Feto husi munisípiu Ermera, Maria Ziona Veva Martins, husu ba governu atu fó oportunidade ba feto bainhira implementa desentralizasaun podér lokál iha tempu sira tuirmai. Reprezentante Asosiasaun Feto Munisípiu Ermera ne'e hato'o nia ideia perante ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, bainhira halo avaliasaun ba kondisaun mínima preparasaun munisípiu Ermera nian ba desentralizasaun podér lokál ne'ebé realiza iha kapitál Gleno kuarta ne'e. Ha'u de'it, sujestaun ka opiniaun rua ka tolu. Primeiru, hakarak hatete hanesan ne'e. Bainhira atu halo iha ámbitu implementasaun podér lokál, fó mós oportunidade ba feto ne'ebé lidera instituisaun ne'e ho kapasidade no talentu ne'ebé sira posui. La'ós feto ne'ebé iha kapasidade tuur iha instituisaun, hasai fali, la kontempla, hasai fali feto, tau fali mane sira, halo respeita grupu mane sira, ne'ebé la kontempla valores de boa governação. Terseiru, kontinua ko'alia kona-ba feto, kapasitasaun feto rurál, no 30% ne'e, persentajen ne'e to'o iha ne'ebé. Hatán ba preokupasaun ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão aseita no apresia ba preokupasaun ne'ebé feto potensiál ne'e hato'o. Nia defende la'ós ida-ne'e. Sin, la'ós duni. Ita-boot bolu atensaun importante ida. Tanba ukun-an dezenvolve rai, buat sira-ne'e hotu, iha aspetus barbarak ne'ebé imi rasik maka tenke deside, imi rasik mós mak tenke kontribui ba ida-ne'e. Señora Genoveva. Genoveva, eh? Genoveva. La'ós de'it iha problemas setór privadu ninian, maibé iha mós setór administrativu loke dalan mós, loke dalan mós ba sira sai responsavel mós ba iha ita-nia. Iha okaziaun ne'e, Xanana Gusmão apela ba Ermera oan hotu bainhira hetan oportunidade kaer ukun iha Ermera, halakon hotu hanoin negativu sira ne'ebé hanesan venenu hodi estraga munisípiu ne'e lala'ok ba oin. Tenke hasai husi uluk. Kuandu mai xefe ona Ermera tomak, hasai tiha buat barak husi uluk. Lae, buat ne'e sai fali venenu iha imi-nia hahalok. Sai fali venenu. Ikusliu Xefe Governu husu ba Ermera oan hotu atu lolo liman ba malu, ho hanoin ida de'it lori munisípiu ne'e ba oin. Hortensio Sanches, Tatoli.